Il existe des routes qui ne se contentent pas de traverser le paysage, elles s'insinuent en vous, plantent leurs griffes profondément dans votre âme et vous entraînent dans une obscurité dont on ne s'échappe jamais. Pour Amos Reed, un camionneur dont 20 années de bitume avaient marqué le corps usé, l'autoroute était son refuge, un rythme solitaire de vapeur de diesel et de bourdonnement des pneus qui tenait le chaos de la vie à distance. Mais par une nuit glaciale de novembre 2025, quelque part sur les tronçons désolés de l'Interstate 84, Amos a découvert une route absente de toute carte, une route qui chasse ses conducteurs, une route qui se nourrit de leur essence, une route qui ne finit jamais. Et une fois qu'elle a posé son regard prédateur sur lui, son destin était scellé, un fil tranché net du tissu du monde des vivants. Amos Reed avait 48 ans, un homme forgé par l'usure implacable des longues distances. Sa barbe était un enchevêtrement sauvage de gris et de brun, emmêlé par des mois sans soin, ses mains calleuses et balafrées par des années à dompter le volant, ses yeux enfoncés dans des orbites ombragées, ternis par trop de nuits sans sommeil à courir après des délais à travers les États. Il portait le poids d'une vie rude, divorcé depuis 10 ans, sans enfant, sans attache hormis un appel occasionnel à sa sœur Aboise, une voix qu'il reconnaissait à peine désormais. Son camion, un Peterbilt 379 de 1998 usé qu'il avait surnommé Betsy, était son seul compagnon fidèle, une bête imposante de peinture rouge délavée et d'acier rafistolé, sa cabine un patchwork de rubans adhésifs et de détermination obstinée, son moteur un grondement constant qui noyait le silence qu'il désirait autant qu'il le craignait. Cette nuit-là, il transportait une cargaison de pièces mécaniques, engrenages et pistons pour une usine qu'il ne verrait jamais, d'un entrepôt à Boise, Idaho, à un autre à Baker City, Oregon, un trajet de 320 km qu'il avait parcouru si souvent qu'il pouvait en retracer chaque courbe, chaque borne, chaque nid de poule dans son sommeil. Le ciel pesait bas, un violet tuméfié strié de nuages qui engloutissaient les étoiles, et l'horloge du tableau de bord brillait de 23h47 quand le premier murmure d'un malheur s'est glissé dans la cabine. Tout a commencé avec le brouillard, un voile surnaturel qui s'est répandu sur l'autoroute comme de l'encre renversée, épais et lourd, s'enroulant autour des pneus de Betsy en tentacules sombres et sinueux. Ce n'était pas la brume légère due au désert qu'Amos connaissait des années sur LI-84, un voile fugace qui dansait dans les phares et disparaissait avec le vent. Ce brouillard était dense, presque solide, avec une odeur âcre de pourriture, terre humide et décomposition, qui piquait ses narines et recouvrait sa langue d'un film amer. Il a allumé les phares anti-brouillard, leur faisceau jaune peinant à percer l'obscurité, traçant des chemins étroits qui vacillaient et mouraient à quelques mètres de vent. « Juste une foutue tempête qui se prépare », a-t-il marmonné, sa voix rauque d'un manque d'usage, un grondement grave qui perçait à peine le silence. Mais l'air vibrait d'une charge étrange, électrique, dressant les poils de ses bras, et une sueur froide perlait sur sa nuque malgré le ronronnement constant du chauffage, sa chaleur soudainement faible face au froid qui s'infiltrait par les joints de la cabine. Il a resserré sa prise sur le volant, le cuir craquelé grinçant sous ses doigts, et a scruté le brouillard, son estomac se nouant d'une inquiétude qu'il ne pouvait nommer, un instinct primal murmurant que quelque chose l'observait. La radio CB, habituellement animée par les voix bourrues d'autres camionneurs échangeant des histoires sur le mauvais temps ou pestant contre les retards, était muette, juste une statique sifflante comme un essaim de frelons furieux, un bourdonnement incessant qui rongeait ses nerfs. Amos a tendu la main pour l'éteindre, ses doigts effleurant le bouton, quand une voix a tranché le bruit, nette et intrusive. Basse, gutturale, comme du gravier broyé sous des pneus, elle a grondé, continue à rouler, Amos. Son nom, prononcé avec une menace délibérée, glaçant dans sa clarté. Son cœur a cogné contre ses côtes, un battement frénétique résonnant dans ses oreilles, et il s'est figé, la main tremblante en suspens, le métal froid du bouton mordant sa peau. « Qui est là » a-t-il aboyé, la voix plus dure maintenant, teintée d'une peur qu'il ne pouvait réprimer. Aucune réponse n'est venue, juste la statique, puis un silence si profond qu'il pesait sur ses tympans comme un poids physique, un vide qui avalait le son et ne laissait que la terreur derrière lui. Il a secoué la tête, grognant dans sa barbe. « Mon esprit me joue des tours. Trop de kilomètres, pas assez de sommeil. » Il a frotté ses yeux avec une main calleuse, la piqûre de l'épuisement brouillant sa vision, mais l'inquiétude refusait de se dissiper. Puis il a vu un scintillement dans le rétroviseur, une lueur qui a coupé son souffle. 2 lumières jumelles, faibles et fantomatiques, brillant à travers le brouillard comme des étoiles lointaines, leurs contours flous dans la brume. Un autre camion, a-t-il supposé, un octambule partageant ce tronçon solitaire, un compagnon errant dans l'obscurité. Sauf que, ça ne bougeait pas normalement. Ça ne se rapprochait pas ni ne s'éloignait, ça restait là, une ombre constante dans la brume, ses phares trop brillants, trop perçants, comme des aiguilles jumelles perçant son crâne, laissant une douleur sourde derrière ses yeux. Amos a ajusté le rétroviseur d'une main tremblante,
plissant les yeux pour distinguer sa forme, mais l'éblouissement lui brûlait les rétines, le forçant à détourner le regard, son reflet un flou de panique. L'inquiétude s'est levée dans son ventre, froide et serrée, se répandant comme de la glace dans ses veines, un frisson qu'il ne pouvait chasser. Il a appuyé sur l'accélérateur, poussant Betsy plus fort, le moteur grondant alors que le compteur grimpait 60, 70, 80, la cabine vibrant sous l'effort, un grondement bas qui faisait claquer ses dents. Les lumières dans le rétroviseur n'ont pas bougé. Elles maintenaient leur distance, fixe, implacable, un prédateur suivant sa proie avec une intention patiente et mesurée. Nom de Dieu, qu'est-ce que... a-t-il râlé, la voix tremblante maintenant, ses paumes luisantes de sueur, glissant sur le volant. Il a jeté un œil au GPS fixé sur le tableau de bord, son écran une bouée vers la raison. Il a vacillé, des lignes de statique dansant dessus comme des griffures frénétiques, puis s'est éteint, plus de signal, plus de trajet, juste un vide gris avalant la carte entière, effaçant le monde qu'il connaissait. Le brouillard s'épaississait autour de lui, les lignes jaunes de l'autoroute s'effaçant dans le néant, l'asphalte scintillant comme s'il fondait dans la brume, une mer noire sans rivage, sans fin. Puis est venu le klaxon, pas un klaxon de camion, mais un gémissement bas et lugubre qui a secoué la cabine, faisant trembler le tableau de bord et vibrer profondément dans sa poitrine. Un son qui semblait vivant, angoissé, vorace, un cri venu de quelque chose d'ancien et d'abandonné. Il ne venait pas de derrière lui, il venait de partout, l'enveloppant, pressant contre lui comme une étreinte étouffante, ses échos persistant dans l'air comme la plainte d'un fantôme. Amos a écrasé les freins, les pneus hurlant alors que Betsy dérapait pour s'arrêter, le gravier crachant sous les roues, la cabine tanguant avec un gémissement. Le son s'est éteint, laissant un silence si oppressant qui lui écrasait les poumons, un poids qui le clouait au siège. Il est sorti, ses bottes craquant sur l'asphalte, son souffle formant des volutes dans le froid mordant qui lui piquait la peau, vif et implacable. Le brouillard était si dense qu'il distinguait à peine le capot de Betsy, ses contours se fondant dans la brume, le monde réduit à un vide gris où les formes se tordaient et se dissolvaient. Qui est là dehors ? A-t-il crié, sa voix avalée par la brume, revenant en un murmure déformé, un cri frêle perdu dans la nuit. Rien ne bougeait, mais le silence semblait vivant, observant, attendant. De l'obscurité, une forme a émergé, un camion, ancien et rouillé, sa peinture écaillée révélant un métal tordu et corrodé en dessous, des bords déchiquetés luisants comme des dents brisées dans la faible lumière. Il roulait vers lui, lent et délibéré, ses phares brillant d'un jaune maladif, comme les yeux d'une bête malade fixant à travers la pénombre, leur lumière pulsant faiblement, un battement de cœur dans la brume. La cabine était vide, pas de conducteur, pas d'ombre, mais il avançait avec une intention, vivant d'une manière qu'aucune machine ne devrait être, ses pneus murmurant contre l'asphalte dans un rythme imitant un pouls, régulier et menaçant. Amos a reculé en trébuchant, son cœur battant si fort qu'il pensait qu'il pourrait éclater, un tambour frénétique contre ses côtes. « Ce n'est pas réel », a-t-il chuchoté, sa voix faible et fragile, une supplication à une réalité qui ne l'écoutait plus. Mais le camion continuait d'avancer, son moteur grondant, un rugissement profond et sauvage qui n'était pas mécanique mais primal, un prédateur s'éveillant d'un long sommeil affamé, sa faim palpable dans l'air. Il s'est précipité dans Betsy, claquant la porte si fort que le cadre a tremblé, le bruit comme un coup de feu dans le silence, et a enfoncé la clé dans le contact avec des mains tremblantes. Le moteur a toussé, craché, puis rugi, une bouée de sauvetage désespérée qui vibrait dans la cabine. Il a écrasé l'accélérateur, les pneus patinant avant d'agripper la route, la cabine bondissant en avant avec un gémissement qui faisait écho à sa propre détresse. Le camion fantôme l'a suivi, égalant sa vitesse sans effort, ses lumières inondant la cabine de cette lueur jaunâtre, projetant des ombres étranges qui dansaient sur le tableau de bord, se tordant en forme évoquant des mains griffues. L'esprit d'Amos s'emballait de vieilles légendes de camionneurs qu'il avait rejetées comme des sottises revenaient en force. Des camions fantômes hantant les autoroutes solitaires, des conducteurs disparaissant dans la nuit, leurs camions retrouvés abandonnés sans trace, les sièges encore chauds, les tasses de café fumantes, leurs derniers instants figés dans le temps. Il en avait ri autour d'un café éventé dans des dîners miteux, les attribuant à des esprits fatigués et à du whisky bon marché, un moyen de passer les heures entre deux chargements. Mais ce n'était pas une histoire inventée par des routiers ennuyés. C'était réel, et ça le traquait, une ombre sans source, un cauchemar prenant forme. La route s'est tordue devant lui, plus qu'elle n'aurait dû, se pliant de manière à défier le tronçon plat et prévisible de LI-84 qu'il avait parcouru 100 fois auparavant. Des arbres ont surgi du brouillard, des carcasses noueuses et squelettiques aux branches comme des cerfs, griffant le ciel, leur écorce noircie et pelée comme brûlée par un feu invisible, leurs racines s'enfonçant dans l'asphalte comme des veines pulsant d'une intention sombre. Il n'était pas là avant.
Amos en aurait mis sa vie en jeu, sa mémoire de cet itinéraire aussi claire qu'une photographie. Le klaxon du camion fantôme a retenti encore, plus fort, un son qui lui perçait le crâne et faisait grincer ses dents, un gémissement portant des échos de désespoir, de quelque chose d'ancien et perdu, un appel qui tirait sur ses os. Et puis il l'a vu, dans le siège passager du camion poursuivant, une silhouette. Grande, décharnée, drapée d'un manteau en lambeaux qui flottait bien qu'aucun vent ne soufflât. Ses bords effilochés et tachés de quelque chose de sombre, sang, huile, ou pire, luisant dans la lumière jaune. Son visage était caché dans l'ombre, mais ses yeux brûlaient, deux braises vertes brillant à travers la brume, fixés sur lui avec une intention prédatrice, fixe et impitoyable, un regard qui transperçait son âme et la laissait à vif. Amos a hurlé, un son brut et guttural qui lui a arraché la gorge, sauvage et désespéré, et a braqué Betsy fort, les pneus couinant alors que la cabine penchait, essayant de semer la chose sur ses talons. Mais elle s'accrochait à lui, implacable, ses lumières s'intensifiant, brûlant sa vision avec des taches de feu vert qui dansaient dans sa périphérie comme des spectres moqueurs. La silhouette a levé une main longue, squelettique, avec des griffes noires pour ongles, luisant d'humidité comme trempée dans du goudron, les pointes dégoulinant d'un liquide sombre et visqueux qui fumait légèrement là où il touchait la route, et a pointé vers lui, un geste chargé de fatalité. L'air est devenu glacial, les vitres se couvrant de givre en motifs irréguliers qui craquaient comme des toiles d'araignée, le ronronnement du chauffage mourant en un faible gémissement. Amos a senti une traction, aiguë et viscérale, comme si quelque chose arrachait son âme, l'attirant vers la chose derrière lui, une force qui lui serrait la poitrine et l'étouffait jusqu'à ce qu'il puisse à peine respirer. « Tu es à moi », a grondé une voix, pas depuis la radio CB maintenant, mais dans sa tête, profonde et ancienne, dégoulinante de malice, un son qui rampait dans ses pensées comme un ver dans la pourriture, laissant des traînées de glace derrière lui. Il a poussé Betsy plus fort, le compteur tremblant au-delà de 90, le moteur hurlant de protestation alors que la cabine vibrait violemment, les boulons cliquetant, le cadre gémissant sous la tension. Le camion fantôme maintenait le rythme, son moteur rugissant, un grondement vivant et respirant qui secouait la route elle-même. Un son qui n'était pas juste fort mais vivant, féroce, un prédateur se rapprochant de sa proie avec une patience implacable. L'autoroute s'étendait à l'infini, sans sortie, sans borne, juste un ruban noir serpentant à travers le brouillard, se tordant et s'enroulant comme un serpent avalant sa propre queue. Les mains d'Amos tremblaient, sa vision se brouillant de panique et d'épuisement, la sueur piquait ses yeux, coulant sur son visage pour se loger dans le col de sa chemise en flanelle. « Je ne vais pas mourir ici », a-t-il grogné, frappant le volant de son poing, l'impact secouant son poignet. Mais les mots sonnaient comme un mensonge même en quittant sa bouche, vide et fragile face à la feinte insatiable de la nuit, une prière à un Dieu qui n'écoutait pas. Puis, à travers le brouillard, un scintillement, un panneau néon clignotant faiblement dans la brume, dîner du dernier arrêt. Le salut, une balise dans le vide, ses lettres bourdonnant d'un faible murmure désespéré. Il a écrasé les freins, dérapant dans le parking de gravier, les pneus crachant poussière et cailloux qui claquaient contre le châssis comme de la grêle, la cabine oscillant en s'arrêtant. Les lumières du camion fantôme ont disparu derrière lui, englouties par la brume, et pendant un instant fugace, Amos a osé espérer, un fil fragile de soulagement se tissant dans sa terreur. Il est sorti en trébuchant, les jambes tremblantes comme celles d'un poulain nouveau-né, ses genoux pliant sous son poids, et a titubé vers la porte du dîner, son souffle rauque, sa poitrine se soulevant à chaque inspiration laborieuse. La cloche a tinté quand il est entré, un carillon aigu et discordant qui résonnait dans le silence, la chaleur le frappant comme une étreinte désespérée, une bouée à laquelle il s'accrochait de toutes ses forces. Mais le dîner était faux, terriblement, profondément faux, une parodie du refuge qu'il avait cherché. L'air était rance, épais de poussière et d'une faible odeur esséurante de pourriture, comme de la viande laissée trop longtemps au soleil, une douceur maladive qui lui retournait l'estomac. Les néons bourdonnaient faiblement, vacillant d'une teinte jaune maladive, projetant des ombres qui se tortillaient et s'étiraient sur le linoléum écaillé, leurs bords irréguliers et vivants. Une poignée de silhouettes étaient assises au comptoir, des camionneurs, supposait Amos, leurs larges épaules et vestes usées les marquant comme des semblables, mais elles ne bougeaient pas, ne parlaient pas, ne respiraient pas. Elles étaient courbées sur des cafés froids, la vapeur disparue depuis longtemps, tête baissée, fixant le vide, leurs mains reposant molles sur le comptoir comme des outils abandonnés, doigts recroquevillés en griffes. Une serveuse a émergé de l'arrière, son visage pâle comme un cadavre, ses yeux enfoncés dans des creux sombres qui semblaient avaler la lumière, son tablier taché de traînées brunes et croûtées, s'écaillant comme du sang séché. « Tu ne devrais pas être ici », a-t-elle murmuré, sa voix fragile comme un vieil os, tremblante de quelque chose comme de la pitié ou de la peur, ses lèvres bougeant à peine, comme si parler lui coûtait. « Il est trop tard. » « Qu'est-ce qui se passe, bon sang »
a exigé Amos, sa voix se brisant, brute de désespoir, une supplication pour des réponses dans un monde qui avait perdu tout sens. Elle n'a pas répondu, a juste pointé un doigt tremblant vers la fenêtre, ses ongles rongés jusqu'à des moignons sanglants, la peau à vif et suintante. Dehors, le brouillard pressait plus fort, un mur vivant de gris qui pulsait contre la vitre, sa surface ondulant comme un battement de cœur. Et il était là, le camion fantôme, garé dans le parking, ses phares faibles mais vigilants, deux yeux jaunes fixant à travers la brume avec une malice patiente. En attente. Il chasse les conducteurs depuis des années, a-t-elle dit, ses mains tordant le bord de son tablier, sa voix tombant en un murmure conspirateur. En 53, un convoi a disparu sur ce tronçon, 12 camions, 12 hommes, envolés sans laisser de traces. Pas d'épave, pas de corps, juste, partis, comme si la route les avait engloutis entiers. On dit qu'elle les a pris, les a transformés en autre chose, quelque chose qui ne meurt pas, ne repose pas, qui lacère. Les gens d'ici, les vieux, l'appelaient la route sans fin, une malédiction plus ancienne que l'autoroute, plus ancienne que les villes qu'elle traverse, née du sang versé bien avant que l'asphalte soit posé. Une fois qu'elle te marque, il n'y a pas d'échappatoire. Tu fais partie d'elle maintenant, liée à l'infini. L'estomac d'Amos s'est retourné, une nausée qui le laissait étourdi, la bile montant dans sa gorge. « Je ne reste pas », a-t-il claqué, se tournant vers la porte, ses bottes raclant le sol, soulevant de la poussière qui flottait dans l'air comme des cendres. Les camionneurs au comptoir ont bougé alors, leurs têtes pivotant vers lui à l'unisson avec une saccade contre nature, comme des marionnettes tirées par des fils invisibles, une horreur synchronisée qui a gelé son sang. Leurs yeux étaient creux, des gouffres noirs là où la vie aurait dû être, leurs visages flasques et sans vie, la peau grise et tachetée comme du cuir pourri, tendue sur des crânes trop anguleux, trop tranchants. « Tu ne comprends pas », a râlé l'un d'eux, sa voix comme le vent à travers des branches mortes, sèche et grinçante, un son qui râpait ses nerfs. La route ne lâche pas. Un autre s'est levé, avançant vers lui en traînant des pieds, ses bottes raclant lentement, délibérément, un écho dans le silence, son haleine puant la pourriture et les vapeurs de diesel, un nuage rance qui faisait suffoquer Amos. « Elle est en toi maintenant », a-t-il croassé, ses lèvres se retroussant pour révéler des dents noires et déchiquetées comme du verre brisé, sa langue une chose grise et flétrie qui se tortillait comme un verre. « Tu le sens, n'est-ce pas ?» Et Amos le sentait, un poids dans sa poitrine, lourd et froid, une faim le rongeant de l'intérieur, le tirant vers la route, lui murmurant dans une langue qu'il ne comprenait pas mais ne pouvait ignorer, un appel de sirène tissé de désespoir et de besoin. Le dîner a tremblé, les murs gémissant comme une bête s'éveillant de son sommeil, le sol vibrant sous ses pieds, un grondement sourd qui faisait tomber la poussière du plafond. Le brouillard s'infiltrait par les fissures des fenêtres, s'enroulant autour de ses jambes comme des mains froides et avides, son contact humide et moite, tirant sur lui avec des doigts insistants qui laissaient des traînées de givre sur son jean. Il s'est rué vers Betsy, cherchant les clés à tâtons alors que le klaxon du camion fantôme retentissait encore, un son qui secouait la terre et faisait vibrer ses os, un appel à capituler qui résonnait dans son crâne. Le moteur a rugi à la vie, un grognement défiant qui perçait la brume, et il a démarré en trombe, le gravier volant comme des éclats, le dîner rapetissant dans le rétroviseur, ses lumières englouties par la brume envahissante. Le camion fantôme l'a suivi, ses phares flamboyants, l'aveuglant de leur éclat maladif, un chasseur reprenant sa traque avec une résolution inébranlable. La route s'est tordue plus fort, se rétrécissant jusqu'à ce que les arbres se referment, leurs branches griffant les flancs de Betsy, claquant contre les vitres avec un bruit d'os brisés, laissant des traînées de sève ou quelque chose de plus sombre, épais et huileux sur le verre, des stries luisant dans les phares comme du sang. La silhouette dans le camion fantôme était plus nette, son visage n'était pas un visage, juste une gueule béante de ténèbres, un vide là où des traits auraient dû être, ses yeux verts brûlant plus fort, fixes, perçant son âme d'un regard qui le mettait à nu. Amos a senti l'attraction s'intensifier, une faim qui n'était pas la sienne, l'incitant à s'arrêter, à se rendre, à la rejoindre, une compulsion qui resserrait son esprit comme un nœud coulant. Non, a-t-il rugi, luttant avec le volant alors que la route se déformait sous lui, l'asphalte se fissurant comme une chose vivante s'ouvrant, des crevasses brillant faiblement d'une lumière verte étrange qui pulsait au rythme de son cœur affolé. Le camion fantôme a bondi plus près, son pare-choc percutant l'arrière de Betsy avec une force qui a secoué la cabine, le métal hurlant alors que le cadre tremblait, l'impact résonnant dans sa colonne vertébrale. Les mains d'Amos ont glissé, luisantes de sueur, et Betsy a dévié de la route, s'écrasant à travers les arbres avec un craquement assourdissant. Les branches ont brisé le pare-brise, le verre tombant en une tempête scintillante qui lui coupait les bras et le visage, la cabine culbutant bout sur bout, atterrissant durement dans un fossé avec un choc sourd qui lui secouait les dents.
L'obscurité l'a englouti entièrement, un vide qui pressait contre ses yeux, ses poumons, son esprit, le tirant sous une force implacable. Quand Amos s'est réveillé, il n'était pas dans Betsy. Il se tenait sur la route, seul, le brouillard tourbillonnant autour de lui comme un linceul, humide et lourd, collant à sa peau avec un froid qui s'enfonçait dans ses os. Son camion avait disparu, l'air étouffant, le silence assourdissant, brisé seulement par le faible goutte à goutte de quelque chose d'humide, sans, il ne pouvait dire, résonnant au loin, un rythme constant qui raillait son pouls. Puis il a entendu le grondement d'un moteur, bas et menaçant, grossissant, un grognement vibrant à travers l'asphalte. Le camion fantôme a émergé de la brume, lent et délibéré, sa carcasse rouillée se dressant comme un titan déchu, sa peinture écaillée révélant un métal tordu en forme grotesque, s'arrêtant à quelques mètres. La porte s'est ouverte avec un grincement de métal torturé, un son qui râpait ses nerfs, et la silhouette en est sortie, plus grande maintenant, son manteau flottant bien qu'aucun vent ne soufflât, le tissu taché de traînées noires et rouges luisant d'humidité, goûtant sur la route avec un faible sifflement. Cette gueule de visage s'est tordue en un sourire grotesque, les yeux verts se verrouillant sur lui, brûlant d'un feu froid et inflexible qui calcinait son âme. « Tu ne peux pas fuir » a-t-elle grondé, sa voix résonnant dans son crâne, un son qui griffait ses pensées, déchiquetant sa raison. « La route t'a choisi. » Amos a trébuché en arrière, ses bottes glissant sur l'asphalte lisse, ses mains griffant l'air pour se stabiliser, mais le sol s'est déformé sous lui, le tirant vers le camion comme une marée entraînant un noyé vers la mer. Il a griffé la route, ses ongles se brisant, laissant des traînées sanglantes qui se mêlaient au lustre humide de l'asphalte, mais cela le traînait plus près, implacable, une force qu'il ne pouvait combattre. La silhouette s'est dressée, sa main squelettique tendue vers lui, doigts longs et tordus, dégoulinant d'un liquide sombre et visqueux qui sifflait en touchant le sol, envoyant des volutes de fumée âcre. Amos a senti ses forces s'évanouir, son corps devenant lourd, la route s'infiltrant dans ses os, froide et inflexible, un poids écrasant sa volonté. « Que es-tu » a-t-il étouffé, sa voix un murmure brisé, à peine audible sous le martèlement de son pouls. La chose a incliné la tête, sa gueule s'élargissant pour révéler des rangées de dents acérées comme des aiguilles luisant dans la faible lumière, une gueule qui semblait s'étirer à l'infini, un abîme de faim. « Je suis la route » a-t-elle dit, sa voix un chœur de murmures superposé à un grognement profond, un son qui résonnait dans sa poitrine. « Et tu es à moi » Le brouillard s'est refermé, une couverture étouffante pressant contre sa peau, et Amos a hurlé alors que la main saisissait sa poitrine, froide et inflexible, perçant sa chair d'une douleur aiguë et brûlante qui irradiait dans son corps, une agonie blanche qui lui volait son souffle. Sa vision s'est brouillée, ses yeux verts étant la dernière chose qu'il a vue, des feux jumeaux le consumant, le tirant dans leur profondeur. Puis rien, un vide qui avalait son, lumière et temps, un néant s'étendant à l'éternité. Mais ça ne s'est pas arrêté là. Le temps s'est tordu, déformé, et Amos est revenu à lui derrière un volant, pas celui de Betsy, mais celui du camion fantôme. Son tableau de bord rouillé brillait faiblement d'une lumière verte maladive, le volant glacé sous ses mains, glissant de quelque chose d'humide et collant qui recouvrait ses doigts, sang, huile, il ne pouvait dire, ne voulait pas savoir. La route s'étendait devant, infinie, le brouillard s'enroulant autour de lui comme un linceul, épais et étouffant, ses bords vivants de formes mouvantes faibles. Il a essayé d'arrêter, de tourner, d'arracher ses mains. Mais elle n'obéissait pas, verrouillée au volant par une force invisible, ses muscles tremblants d'un effort futile. Le camion roulait seul, son moteur un bourdonnement guttural bas qui pulsait dans la cabine, un battement de cœur qui n'était pas le sien. Et il était son prisonnier, une marionnette sur des fils qu'il ne pouvait voir ni briser. Puis il les a vus, d'autres camions, des dizaines, émergeant de la brume comme des spectres surgissant d'une tombe, leurs formes voilées dans la brume. De vieux engins, leur peinture fanée en carcasse grise, le métal tordu et rouillé en caricature grotesque, les phares brillants jaunes, faibles et plaintifs, projetant des flaques de lumière vacillant comme des bougies mourantes. Derrière chaque volant, un conducteur pâle, les yeux creux, leur visage flasque de désespoir, la peau tendue sur des os, bouche ouverte en cris silencieux et éternels, leurs mains agrippant des volants tournant sans but. Ils ne le regardaient pas, roulaient simplement, un convoi sans fin piégé sur une route sans destination. Leur moteur rugissant à l'unisson, une complainte pour les damnés résonnant dans le brouillard. La poitrine d'Amos s'est serrée, une étreinte de terreur comprimant son cœur, son souffle venant en halètement court. Il était l'un d'eux maintenant, lié à la route sans fin, à jamais enserré dans son emprise. La silhouette est apparue à côté de lui, ses yeux verts luisants sur le siège passager, sa présence un poids froid pressant contre son esprit, une ombre avalant la faible lumière du tableau de bord. « Bienvenue dans la route sans fin » a-t-elle grondé, sa gueule s'élargissant,
dents luisant comme des éclats de verre brisé, un sourire grotesque promettant aucune pitié. Nous roulons pour toujours. Amos a essayé de crier, mais aucun son n'est sorti, sa gorge à vif et inutile, l'air volé de ses poumons. Ses mains ont serré le volant plus fort, le camion bondissant en avant, plus vite, plus profondément dans le brouillard, la route pulsant sous lui, vivante, vorace, une entité vivante se nourrissant de sa peur, de son désespoir. Il l'a senti, son âme ne lui appartenait plus. Elle appartenait à l'asphalte, à la brume, à la nuit infinie, prisonnier d'une faim qui ne dormait jamais, jamais rassasiée. Des semaines ou peut-être des années se sont écoulées dans un flou de tourments, le temps se dissolvant en une boucle cauchemardesque où les secondes s'étiraient en éternité. Amos voyait des choses dans le brouillard, des visages de conducteurs disparus depuis longtemps, leurs yeux arrachés, bouche étirée en une agonie silencieuse, la chair se détachant pour révéler des os dessous, des ombres mouvantes comme des choses vivantes, grandes et fines, leurs membres impossibles de longueur, griffant les bords de la route avec des mains dégoulinant d'icors noirs, laissant des traînées fumantes et sifflantes. Et toujours, les autres camions, leurs moteurs rugissants. Un cœur de désespoir, un son qui s'enfonçait dans son crâne et rongeait sa santé mentale, une cacophonie implacable noyant ses pensées. La silhouette ne partait jamais, sa voix un murmure constant dans son esprit. Continue à rouler, Amos. Continue à rouler. Elle parlait dans des langues qu'il ne comprenait pas, une litanie de mots anciens tordant ses pensées, le tirant plus profondément dans l'étreinte de la route, un chant s'entremêlant dans son être. Une nuit, ou ce qui passait pour une nuit dans ce vide sans fin, il a vu un scintillement de vent, une brèche dans le brouillard, une faible lueur de quelque chose au-delà du gris. Le dîner du dernier arrêt, son enseigne néon bourdonnant faiblement, vacillant comme une étoile mourante, les lettres bégayant dans la pénombre. L'espoir a surgi, une étincelle désespérée s'allumant dans sa poitrine, un faible écho de l'homme qu'il avait été, un souvenir d'une vie avant que la route ne le réclame. Il a écrasé l'accélérateur, le camion fantôme hurlant vers lui, les pneus criant contre l'asphalte, un hurlement de banshee perçant le silence. Mais en atteignant le parking, le dîner s'est déformé, les murs se fissuraient et se fendaient, les vitres éclataient en gueules irrégulières pleurant d'icors noirs, l'air épais d'une puanteur de pourriture et de caoutchouc brûlé, un miasme qui l'étouffait. Les camionneurs à l'intérieur se sont tournés vers lui, leurs yeux creux luisants d'une lumière terne et malveillante, leurs visages se détachant pour révéler des crânes dessous, grimaçant avec des dents noircies, leurs mains se levant à l'unisson pour le pointeur, accusant, condamnant. La serveuse se tenait à la porte, son visage se tordant en un sourire trop large, trop faux, dérangé de dents irrégulières luisant dans la faible lumière, ses yeux s'enfonçant dans son crâne jusqu'à ce qu'il ne reste que l'obscurité, un vide reflétant la fin de la route. « Tu ne peux pas partir », a-t-elle dit, sa voix résonnant du besoin insatiable de la route, un chœur de murmures superposé à un grognement guttural secouant le sol. « Tu es chez toi. » Le brouillard a englouti le dîner, et Amos était de retour sur la route, le convoi s'étendant derrière lui, infini et inflexible, une procession des perdus couvrant l'horizon. La silhouette a ri, un son bas et guttural secouant la cabine, faisant trembler le cadre rouillé, un son s'enfonçant dans ses os et y restant. « La route gagne toujours », a-t-elle dit, ses griffes tapotant le tableau de bord en un rythme lent et délibéré, un métronome de malheur. Mais alors, quelque chose de nouveau, un murmure, faible, crépitant à travers la CB, perçant la statique comme un couteau. « Résiste », a-t-il dit, une voix de femme, tremblante mais claire, un fil de défi dans l'obscurité sans fin. Le cœur d'Amos a bondi, une décharge d'adrénaline perçant l'engourdissement qui s'était installé sur lui, une lueur de quelque chose d'humain. Qui était-elle? Une autre conductrice, perdue comme lui? Un fantôme s'accrochant à un lambeau de résistance, une âme pas encore totalement consumée. Il a scruté le convoi, ses yeux balayant la mer de carcasses rouillées, leurs formes changeant dans le brouillard comme des fantômes, et là, parmi eux, un camion plus récent, un Freightliner blanc, sa peinture écaillée mais intacte, ses lumières vacillant faiblement, une lueur fragile dans la pénombre se démarquant du délabrement. Une femme était au volant, son visage pâle mais vivant, ses yeux écarquillés de terreur, ses mains agrippant le volant comme si c'était sa dernière ancre à la raison, ses jointures blanches d'effort. Elle l'a regardé, ses lèvres bougeant silencieusement, articulant « Aide-moi », une supplication perçant le brouillard et le frappant comme un coup. Les mains d'Amos ont serré le volant plus fort, une vague de défi jaillissant dans sa poitrine, une étincelle de l'homme qu'il avait été avant que la route ne le dépouille. Peut-être n'était-il pas seul. Peut-être y avait-il une issue, une fissure dans l'emprise de fer de la route, une chance de se libérer. Il a braqué vers elle, le camion fantôme résistant, son moteur hurlant en protestation. Un son comme une bête en douleur, un rugissement secouant la cabine et faisant claquer ses dents.
La silhouette à côté de lui a grondé, sa gueule se refermant avec un claquement humide et charnu résonnant dans l'espace confiné. Tu ne peux pas la sauver. Elle est à nous. Mais Amos a poussé plus fort, les camions se percutant avec un fracas assourdissant résonnant dans le brouillard, un coup de tonnerre de métal contre métal. Des étincelles ont jailli, le métal a crié, et pendant un instant, la brume s'est éclaircie, révélant un bout de ciel gris, sans vie, mais réel, un fragment du monde qu'il avait perdu. Le camion de la femme s'est libéré, déviant dans le brouillard, ses phares s'estompant au loin, une balise fugace d'espoir vacillant et mourant. L'espoir d'Amos a flambé, une braise désespérée brûlant fort jusqu'à ce que la main de la silhouette s'agrippe à son épaule, froide comme la mort, ses griffes s'enfonçant dans sa chair, tirant du sang coulant chaudement sur son bras, trempant sa manche d'une chaleur se transformant vite en glace. « Tu vas payer pour ça », a-t-elle sifflé, sa voix un grondement venimeux dégoulinant de rage, et la route s'est déformée sous lui, l'asphalte se fendant avec un son comme le tonnerre, une lumière verte pulsant des fissures, une lueur maladive baignant la cabine de sa teinte étrange. Le convoi s'est resserré, les camions se rapprochant, les yeux creux des conducteurs fixés sur lui, leur bouche s'ouvrant pour révéler des langues noires et frétillantes, murmurant son nom en un chœur de haine. Amos, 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 une litanie griffant son esprit, déchiquetant ses pensées en fragments. Le brouillard s'est assombri, et des formes ont émergé, grandes silhouettes sombres sans visage, leurs membres impossibles de longueur et fin, rôdant entre les camions avec une grâce saccadée et contre nature, leurs mains dégoulinant d'icors noirs sifflant en touchant le sol, envoyant des volutes de fumée âcre. Elles se sont rapprochées, leurs murmures devenant des cris, une cacophonie noyant ses propres halètements rauques. Continue à rouler, continue à rouler, continue à rouler, un mantra de tourment résonnant dans son crâne. Le camion de la femme avait disparu, englouti par la brume, et Amos savait qu'elle n'avait pas échappé. Elle n'avait fait que retarder l'inévitable, une rébellion fugace écrasée par la fin de la route, son destin scellé aussi sûrement que le sien. L'emprise de la silhouette s'est resserrée, ses griffes creusant plus profondément, et Amos a senti son corps changer, ses mains devenaient froides, engourdies, sa vision s'assombrissait, ses yeux verts brûlant dans son âme, calcinant ce qui restait de lui, un feu consumant sans chaleur. Son reflet dans le rétroviseur latéral fissuré montrait un visage qui n'était pas le sien, pâle, creux, les yeux s'enfonçant dans des gouffres noirs, la bouche flasque de désespoir, un étranger le fixant, un fantôme dans sa propre peau. Il s'effaçait, devenant l'un d'eux, une ombre de l'homme qu'il avait été, une coquille liée à la volonté de la route. La route pulsait plus vite, le convoi rugissant plus fort, un mur assourdissant de son noyant ses cris, une cacophonie secouant la cabine et vibrant dans ses os. Les silhouettes sombres se sont rapprochées, leurs griffes frôlant son camion, laissant des traînées noires fumantes et sifflantes, leurs cris montant en un paroxysme perçant ses oreilles, un son saignant dans son esprit et le laissant à vif. La silhouette s'est penchée plus près, son souffle froid et fétide, une puanteur de pourriture remplissant la cabine, murmurant « Tu es à nous maintenant, pour toujours ». Et Amos a senti la dernière étincelle de lui-même s'éteindre, consumé par la gueule insatiable de la route, un vide l'avalant entièrement. Des années plus tard ou peut-être des siècles, car le temps n'a aucun sens sur ce tronçon maudit, les camionneurs murmurent encore au sujet de Cali 84, leur voix étouffée autour des lumières vacillantes des dîners, leurs yeux scrutant les ombres au-delà des fenêtres. Ils disent que si vous roulez tard, quand le brouillard s'installe, épais et lourd, un linceul étouffant le monde, vous pourriez voir un convoi dans vos rétroviseurs de vieux camions sans conducteur, leur lumière brillant jaune, faible et plaintive, et un Peterbilt usé menant le cortège, son moteur grondant comme une bête qui ne dort jamais, sa cabine voilée de brume. Si vous écoutez attentivement, par-dessus la statique de la CB, vous entendrez une voix, basse et gutturale, grondant à travers les crépitements. Continue à rouler. Ne vous arrêtez pas. Ne regardez pas en arrière. Car une fois que la route vous marque, elle ne lâche pas, elle plante ses griffes profondément, vous tire dans sa route sans fin, une prison d'asphalte et de brouillard où les perdus roulent à jamais. Amos Reed l'a appris à ses dépens, une leçon gravée dans son âme et il est toujours là dehors, roulant dans la brume, un fantôme lié à une route qui ne pardonne jamais, ne repose jamais, ne finit jamais, sa fin éternelle, son emprise incassable, sa volonté absolue.